skiptið við skoðum að ég var að syngja þetta 16. Ég var að syngja þetta 16 og 18, en ég var að syngja þetta 16. En ég veist hvað staircase í. It's 13192. Three plus at 1:40. Expected by expected medium question mark. What floor? Here's the messenger room. TS3 is in the spelling, can't be modernized after a few years, unfortunately.